Росги вукӀунги тӀаде жал баракатги гьитӀинаб букӀайилан. БитӀун буго гьасул. Гъодин гуро гъов, рос гьечӀолъиялъе гӀоло гуро гъов бугеб. Цинги гъоб какил нукъсанлъи букӀуна, рос гьечӀого гӀоларого, рос гьечӀого чӀоларого, цинги довги ракӀалде щун, довги цинги бади, кӀалди, рекӀелъа довги къан бараб, Аллагьги ракӀалда гьечӀого, довги ракӀалда баракат абулеб жо буго. ВихьизегӀаги росги къоролев гьечӀони, ракӀалде щолев гьечӀони, къиямасеб къо чӀаги ресал ракӀалде ккарал чӀужуялъул как цӀикӀкӀун къабул. Гьеб щиб къваригӀараб чи? Гьединаги букӀуна мех, мисалалъе, росги хун, яги росги ватӀалъун, цинги росасде ракӀ гьечӀого, жиндирго лъимал, семья, гъолги хьихьун, сордоги борчӀун лъималазда цеве, къоги лъималазда хӀалтӀун, лъималазде ракӀ ун, лъималги гӀун йигей чӀужу, гьанже тӀаде вачӀун чияр рос, гьелъие щиб къваригӀун? Гьеб жо буго гьелъул гӀуцӀараб рукъ биххараб жо. Бегьуларо. Яги росги хун, гъоса хадур ракӀги бухӀун, гъовги ракӀалде щун, гъосул лъималги гӀезал рокъойги хонотал. Цинги дов рос гӀумралъ вихьизе росги къваригӀичӀей гӀадан, цинги гьанже тӀаде вачӀун чияр рос алъе щибизе. Гьединеги чӀужуялъе бугеб нукъсанлъи гуро. Гьединаб чӀужуялъе жиндир семья, лъималги хьихьун, лъималазе гӀумруги кьун, росги гьечӀого, лъималазе тарбияги кьун, лъимал хьихьун, лъималазде юссун чӀарай чӀужуялде радалги къадги къасиги зодор малаикзабаца цинги зиярат гьабулеб буго гӀадамал. ГьедигӀан хирияй йиго гьей рос гьечӀей чӀужу лъималазе гӀумруги кьун уни, лъималазе тарбияги кьун, лъималазе гӀумруги кьун, цинги гӀумру тӀамулей чӀужугӀаданалъе зодоса малаикзабаца зиярат гьабулей хирияй гӀадан йикӀуна гьей. Гьелъул бараб какги букӀуна 100 цӀикӀкӀараб цогиялдаса. Гьагъаб рос гьечӀого чӀужуялъе бугеб нукъсанлъи гӀибадаталъеги гӀамалалъеги цогиялъ буго, росги къваригӀун, росги ракӀалде щун, гьечӀоги гӀоларого, цинги жиндир ракӀалда кӀалди бади къан вугеб мехалъ бугеб жо буго доб. Гьеб кӀиябго жо бичӀчӀа. Жибго цинги чӀужугӀадан йиго Аллагьас лъималгун гӀумру тӀамизе, тӀабигӀат гӀамал гьедин бижараб, лъимер гьечӀого гӀумру жиндир чияда рехинаро чӀужугӀадан. Гъолъе къваригӀун обязательно лъимер. Лъимал хьихьун гӀумру тӀамизе ккола чӀужуялъ. Гъолъе росулъ къваригӀунаро, лъимал жиндир щолел гьечӀонани. Гьедин рижун йиго Аллагьас гъой лъимал гьаризе, гъолъе гӀурай, гъолде рокьи бугей, лъимал тӀубалей, гъозе гӀоло сордоги, гъозе гӀоло цинги жодор чорхол рухӀги кьолей йижун йиго Аллагьас тӀабигӀат гъолъе. Лъимал хӀетӀизе, лъимал хьихьизе, лъималзе тарбия кьезе йиго чӀужу. Гьелъие гӀоло цинги лъимал жиндир, лъимал холел ругонани, росасе инсавалъун, гьелъие рос вихьизавуларо. Амма цинги лъималги росги кӀиябго, рос гьечӀого гӀолареб хӀал чӀужугӀаданалъул букӀун тун хадуб, хӀарамлъиялде ине гьей бегьуларо, цинги жиндирго росасе гӀамал гъолъ гьабизе ккола. Жинцаго гьабуниги, цогиясалъун гьабуниги, рос ракӀалде щолеб гӀумруялда чӀужу йикӀине бегьуларо. Гьединго рос ракӀалде щвечӀонаниги, гьадинго гӀумру жиндир семеги холей гьечӀо, лъималги холей гьечӀо гӀадада. Цинги дова цӀикӀкӀарав 60 сон барав чи вуго, яги чӀужу хварав чи вуго, яги тӀаде вачӀарав додинав чи вугонани, ва жибго цохӀо одиночкалда чӀужу йикӀинегӀан, алъул холеб жоги гьечӀо щибниги, Аллагьасе гӀоло росасе, досул адабги гьабун, досул хъулухъги гьабун, Аллагьасул шаргӀалъул тӀалабги цӀунун росасе гьей анани, гьебале гьей гӀаданалъеги буго доб кири. Росгун йикӀун бараб кири, как, гьединго ккураб кӀал, цоги гьабураб гӀамал гьелъул 70 нуха цӀикӀкӀараб буго жибго цохӀо гьадада рокъойги чӀун, цинги одиночкалда йикӀун гӀумру гьабулей чӀужуялъул гӀибадаталдаса. Росгун цадахъ гӀибадатги хирияб буго, росгун цадахъ гӀумруги хирияб буго, гьев росасе гьабураб адабалъ гьелъие алжанги буго. Ва нилъецаго борцине ккола, жиндир щиб холеб бугеб росасе иналдалъун, яги жиндир росинал щиб жиндир бахъун чӀолеб бугеб. Жиндир маслихӀатаб кинаб бугеб, гъолъ роцатӀалъе, цоги вачӀаралъун вугев чиясги роцатӀалъе. Гьедин борцун гьабизе ккола чияс гӀумру.